Awu, subuyile esikhindi fana. Ya ndoda. Ya. Yini manje egqokile? Izaza. Yini sitayela esingene izaza? Hayi ngeke mfana. This is izazi. Ngeke sikhindi. That's trending right Othi now. ngilise mfana. Yeah. Othi ngilise. Le Ngilise. Ya. Hayi nazo. Ufuna Asuke mfana. Ngilise. Hayi. Ngisho ugalanga. Hayi. Okumnyama ngesikhindi mfana. Hey, uzokuhlele yini? He? Hayi hayi ngeke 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 ngeke. Mina nathi. Give me. Lakho. Hayi. See how it's Lethe sami lesi mhlophe ekhanyayo. Let. Hey, letha zona lesami, letha lesi sami. Ya, letha. Ya. Athika lo mshini kabelungu sikhindi sami. Oh, Yeah. I suit you. I suit you that. Yeah, I suit I see you Yeah, I see clear you clear. ever. Yeah. No, equally vocal. No, she not be me, but you. Sikhindi. No. Sikhindi sabesuthu. Sikhindi sabesuthu basidabule basikhipule. Ye, isingisi angisifuni noma ngisibone. Sebenze overtime. Khuluma lesingisi aphupa John, uzokhuluma lesingisi. Jo. Cha, na uzokhuluma isingisi overtime. Usifunda sikhuluma isikole uzosikhuluma la. Ngeke mfana ngisimele isingisi. Ungasikhulumi nje isingisi. Ungasikhulumi nje isingisi. No. Ungasikhulumi isingisi. Ungasikhulumi isingisi. Ayayayayayay, ungasikhulumi isingisi. Anakusemboti Ayayayayayay, ungasikhulumi isingisi. Anakusemboti Ayayayayayay, ungasikhulumi isingisi. Anakusemboti Sengithi i-ghost ngithola.